Naimbag nga bigat yu amin kakailyan. Apanak jay bangkag tatta kakailyan, nagala iti ubod iti saging. Alakit napitak talaga ti dalan tay tatta kakailyan, ta nagtudo iti rabii. Uminom tayo man basit kakailyan, ta nabannog ni manang yung nga mayora. Ket dati man din nanumunga bangkag mi kakailyan, dumanon tayo. Rugyanan tay garot ti agpukanen iti saba kakailyan, ta no nasapa tayo nga agawid. Adi kay madanagan ta nagpakada naktoy saba nga ti baek uray may salang. May salang met kiti. Narigat sama nga mapukan dati nga saba kakailyan wenno nakapsot lang ni mayora ta atidog ti pinagnanatatay. Ay naket talaga kas tigasat. Taano maalam jay ubod iti saba nga kunada kakailyan ket muna ikatem jay ubbak iti saba. Ijay tingana adda jay kunkunami nga ubod iti saba. Karasaban. Ala sige mayora, anusam lang ta kunada garot kapag may tiyaga adda tinilaga. Di met kakailyan kunada no aggagaget ka ay ket adu ti mapalam kanuno ka. O dati man kakailyan jay ibagbagada nga ubod iti saba, ijay pinaka gitna na adda iti makitam ijay nga nalukneng isu dajay ti alaem. Isu adjay ti masidsid nga kaan nga napait. Ayan, atoy ti ubod iti saging, wenno ubod iti saba ti Ilocano. Adikman ammuno anya ti Ilocano na ti ubod kakailyan. Bahala kay lata nga agadyasen Adwen tayo man ti agala kakailyan, no masulit tayo man iti panagkalay at tayo ito'y nanumong nga bangkag nita. Narigat ti dalan tatay kakailyan, isu nga adwen tayo ti agala, no agluto tayo ti adu nga putahe. Ti planok tata kakailyan, ket agluto tayo iti okoy nga saba, ubod ti saba, ken bola-bola nga ubod iti saba. Puro saba amin. Laket agawid tay garuden kakailyan, ta medyo mumalemen, ay ket agluto tayo pay baka marabyan tayo nga agluto ket ammuyo metten iti bahay kubok ket nasiknget no ka awan pa iti kuryente na brownout out kakanayon.
Kadumet basiti naala ni manang yung nga mayora kakailian ay ket umanay dati nga pangduwa nga putahen. Ket kat kakailian muna gisaang tayo iti banga nga adda ti danum na no iti ti pagpaburuken tayo dajay ubod iti saba no haan nga napait. Sipag naman yung bibing na yan Thank you. Ay, lagay mo na dun Anong gusto mong lutuin natin? Ano? French fries? Gusto mo ba French fries? Gutom ka? Saan ka punta ay? Ha? Opo. Galing namin lang. Upo ka muna, mainit to. Mainit. Masinit ka. Upo ka muna. Sinit. Oo. Kami ang big pay. Sinit. Oo. Adawen tayo garod datoy ubod iti saban kakailian, tapos ipalamies tayo, tapos pispisen tayo to no damdaman. No maikkat aji pait iti saba. Kasi lang kakailian, pispisam lang nga nalaing aji ubod iti saba, no maikkat di pait na, gigi dadong met kakailian ket ipampaikkat dati pait iti saba ket ikkan dati asin. Pero siya tiket ko no nalukning ket ipaburek ajay ubod iti saba. Duwapay Game A5. Nang. Gluto nakpay bola-bola. Gusto po kuya? Gusto mo yan? Nagluto tayo karoti bola-bolan kakailian. Umuna, tatadin tayo dati karniti na pino. Tapos ito'y pagikan nga maysa ket ihalo tayo ang amin nga ingredients na
bawang, lasona, pepper, itlog, harina, ken no kaya mo matikan ti baking powder na kakailyan ket mabalin. Tapos ilaok kayo datoy ubod iti saging nga in separate tay tatay. Yan, i-mix-mix tayo lang nga nalaing kakailyan kasi lang ti agluto ti bola-bola at agi arena na. Tapos i-mix mo lang ang amin.